Nous avons été amenés jusqu'à maintenant à utiliser des fonctions intégrées à PHP, des fonctions natives. Souvenez-vous, nous avons utilisé la fonction date qui nous permettait de récupérer le jour de la semaine. Nous avons également utilisé la fonction count pour les tableaux qui nous permettait de connaître la longueur d'un tableau, le nombre d'indices. Vous allez voir qu'il est possible de créer ses propres fonctions. Alors j'ai ici un exemple simple où j'ai créé une fonction qui va me permettre d'écrire du texte en gras. Cette fonction, je l'ai appelée écrire gras. Donc pour déclarer une fonction en PHP, il faut utiliser le mot function, suivi du nom de la fonction. Donc je choisis écrire gras, suivi d'une ouverture et fermeture de parenthèses, dans laquelle nous aurons les éventuels paramètres. Ici, je n'ai qu'un seul paramètre, qui va être mon paramètre pText. Personnellement, j'utilise la lettre P pour préfixer le nom de mes paramètres. Cela me permet dans mon code de savoir qu'il s'agit bien d'un paramètre de ma fonction et non pas d'une variable locale. Une fonction est un bloc d'instruction, donc nous avons ensuite une ouverture d'accolade pour ouvrir le bloc d'instruction et une fermeture bien sûr, qui va fermer ma fonction. Et entre ce bloc d'instruction, j'aurai les différentes instructions qui constituent ma fonction. Ici, je n'ai qu'une seule instruction. Cette instruction utilise le mot return, car c'est également le principe général des fonctions, c'est qu'en général une fonction va retourner une valeur, ou plusieurs. Ici, elle va retourner une chaîne de caractères qui sera la constitution de ma balise HTML strong, qui permet de mettre le texte en gras, concaténé avec mon paramètre pText ici, et concaténé avec la fermeture de ma balise strong. Donc ma fonction écrire gras va retourner mon texte en gras, tout simplement. Pour appeler ma fonction dans mon code, eh bien j'appelle tout simplement la fonction par son nom, ici, avec en paramètre le choix du texte que je veux voir affiché en gras. Donc ici je vais utiliser ma fonction écrire gras dans l'affichage d'un message constitué du mot bonjour et de mon prénom qui va être écrit en gras. Voyons voir ce que cela donne. Mon fichier s'appelle fonction.php. Il est ici. J'ai bien mon message qui s'affiche avec le prénom en gras. Alors je pourrais réutiliser à volonté cette fonction dans mon code. Par exemple, je vais rajouter un message à la suite de celui-ci. Je fais un petit saut à la ligne. Et je vais afficher un autre message dans lequel je vais utiliser ma fonction écrire gras. Exemple de fonction. Et ce texte-ci, je veux qu'il soit entièrement en gras. Donc je vais l'envoyer en paramètre de ma fonction écrire gras. J'enregistre et je réactualise ma page PHP. Vous voyez, je peux appeler ma fonction autant de fois que je le souhaite. Je n'ai pas besoin de réécrire l'intégralité du code de cette fonction. Alors ici, c'est un exemple très simple avec une seule instruction, mais en général, des fonctions ont des blocs d'instructions relativement conséquents. Souvenez-vous, nous avions écrit un code qui permettait de traduire le jour de la semaine en français. Nous allons le reprendre et en faire une fonction. Voici le code que nous avions. Je vais transformer ce code pour l'intégrer dans une fonction que je vais appeler jour.fr. Function. Je décide d'appeler ma fonction jour.fr. Cette fonction va prendre comme paramètre un jour de la semaine en anglais. Jour EN. P jour EN sera mon paramètre. J'ouvre mon bloc d'instructions et tout le code que j'avais ici, qui permettait de transformer l'anglais au français, je vais l'utiliser dans mon bloc d'instructions de fonction. Donc je n'oublie pas ici de fermer le bloc d'instruction de ma fonction. Ici, je commence ma fonction. Je mets un petit commentaire pour savoir ce qu'elle fait. Et je vais faire les modifications nécessaires dans ce bloc d'instruction pour qu'il fasse bien partie de ma fonction. Donc ma fonction va recevoir un jour de la semaine en anglais. Je n'ai donc plus besoin de cette instruction qui récupérait le jour de la semaine en anglais grâce à la fonction date PHP. Elle se fera à l'extérieur de ma fonction. Donc je vais enlever cette instruction. Sinon, le reste de mon code est bon
il me reste à remplacer la variable jour EN par mon paramètre qui est P jour EN. Il me reste à retourner ma variable jour FR. Et ma fonction est terminée. Je vais donc pouvoir l'utiliser ici. En dehors de ma fonction, je vais recréer une variable jour EN qui va récupérer la date du jour en anglais grâce à la fonction native PHP date, prenant comme paramètre L. Puis, je vais utiliser ma fonction ici que je viens de créer, ma fonction jour FR, en lui envoyant comme paramètre ma variable jour EN. J'enregistre. Mon fichier est le fichier fonction-jour.php. Cet exemple est relativement intéressant. Vous voyez ici tout le bloc d'instructions de ma fonction jour.fr qui est relativement conséquent. Et donc si dans mon code je devais traduire le jour de la semaine plusieurs fois, ma fonction jour.fr serait donc très pratique. Je ne serais pas obligé de répéter à chaque fois tout le code. J'ai juste à appeler ma fonction. Pour terminer, je voulais vous parler de la portée des variables locales à une fonction. En effet, ici par exemple dans notre fonction jour.fr, nous utilisons une variable qui s'appelle jour.fr, mais qui aurait pu prendre un autre nom. Ici c'est tout à fait un hasard que le nom de la variable s'appelle comme la fonction. Mais ce qui est important de savoir, c'est que cette variable jour.fr ici n'existe qu'au sein de cette fonction. En dehors de la fonction, elle n'existe pas. On appelle ça une variable locale. Elle a une durée de vie limitée à la fonction.